Mreḥba yes-wen a leḥbab anda ma tellam, ay atmaten, a taysetmatin, ɣer tedwilt-agi-nwen. Di tedwilt-agi, akken tuɣem tanamit, tsellem-d, tettwalim-d ayen yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert n yemdanen. Tikwal, nekni ur nesɛi ara ṣṣber, lameɛna ṣṣber n Sidi Ṛebbi d ṣṣber ur nesɛi ara tafakin, ur nesɛi ara tilas, ur nesɛi ara lḥudud, d ayen meqqer mliḥ mliḥ. Ad nṭil wa nwali ṣṣber-ines i d-ibeggen daɣen deg yiwen deg warraw-is. Ass wis 2 n juillet deg useggas 2006, Paul qrib immut. Ur cfiɣ ara ɣef wayen i d-iḍran iḍ-nni. Ẓriɣ kan belli sɛeddaɣ-d 6 smanat di lkuma. Paul mi d-yuɣal seg yiwet n tmeɣra di ṭumubil, yegrareb daxel n yiwen umadaɣ. Yettwaḍeqqer-d si tkeṛṛust-is ɣer berra, yuzga-d ɣef uqerru deg yiwen n lfusi iččuren d aman. Yufa-t yiwen upulis, iwwi-t ɣer sbiṭar, anda illa yettwaɛelleq gar lmut d tudert, isɛedda 6 smanat di lkuma. Ḥkan-iyi-d ɣef ugrareb-nni grarbeɣ anda qrib mmuteɣ. Ayagi yessaweḍ-iyi akken xemmeɣ ɣef wayen akk i d-sɛeddaɣ di ddunit-iw, imi menɛeɣ si twaɣit-agi. Ur uklaleɣ ara ad menɛeɣ si lmut nekkini. Ilaq ad iliɣ mmuteɣ. Paul isḥassef yerna ittlumu iman-is ɣef tudert-is uqbel ad igrireb. Mi kecmeɣ ɣer tesdawit, bdiɣ xeddmeɣ kra n lumuṛ leɛmer-nni ara ten-xedmeɣ. Xedmeɣ aṭas n twaɣiyin. Ttɛiciɣ am nekk am ilemẓiyen nniḍen, nniɣ-as akka ad d-mlileɣ aɛqel tameṭṭut-iw. Xas akken ẓriɣ d ayen n diri, ameɛna ttkemmileɣ. Paul imlal-d yiwet n teqcict akked i yezweǧ, ɛeddan 2 iseggasen, uɣalen ur ttemsefhamen ara. Yiwen wass, mi d-uɣaleɣ seg uxeddim, ufiɣ-d akken teǧǧa-yi-d yiwet twerqet anda i d-tmerka akken tuɣal ar yemma-s. Ḥulfaɣ i zzɛaf d lxuf, suɣeɣ ɣer Sidi Ṛebbi akken ad yi-tt-id-yerr, imi iɣli-d fell-i lweḥc. Ɛeddan kra wagguren, imi ur d-tuɣal ara, layas-nni yellan deg wul-iw yuɣal d zzɛaf. Bdiɣ sseḍlameɣ Ṛebbi, rriɣ-tt i tissit di ttbernat. Rniɣ yir lemxalḍat, dɣa ufiɣ-d iman-iw kter n wakken i lliɣ zik, imi fkiɣ-tt i jjiḥ. Leɛbeɣ s telmeẓyin i wakken ad awḍeɣ ayen akk i bɣiɣ. Di temẓi-s, Paul isla heddren-d ɣef Sidi Ṛebbi, lameɛna ur yeẓri ara akken izmer ad t-iɛiwen. Almi d asmi i t-id-testeqsa yiwet n tmeddakelt-is. Tenna-d ma yella tezmer ad tẓall fell-i, teḥṣa akken sɛiɣ iɣeblan aṭas. Teẓẓul, tessuter-iyi-d i wakken ula d nekk ad ẓẓalleɣ. I tikkelt tamenzut deg useggas-nni, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k beddel tudert-iw. Tɛedda ssmana ɣef tẓallit-agi, igrareb yerna ikcem deg yiwet n lkuma ɣezzifen aṭas. Di lweqt anda lliɣ di lkuma, ṭṭebba nnan i twacult-iw akken ur d-ttakiɣ ara. Nnan-asen ma yella ɛemden akken ad mudden ayen imenɛen di tfekka-inu i yimuḍinen nniḍen. Imawlan-iw nnan-asen ad neẓẓall. Tiẓalliwin ttwaqeblent-d, 6 smanat umbeɛd, Paul yuki-d. D lberhan i d-yeḍran imi illa ḥellu di tfekka-ines. Ula d ṭṭebba wehmen imi ẓran ayaki mačči d adawi-nsen. D tikkelt tamenzut anda walaɣ akken Sidi Ṛebbi iḥemmel-iyi. Nsell s leḥmala n Sidi Ṛebbi, ameɛna tikkelt-agi sɛiɣ lberhan imi isellek-iyi-d si lmut. Nekk i t-yessnen asmi lliɣ d ameẓyan, xas akken i beɛdeɣ fell-as mi uɣaleɣ meqqreɣ, asmi d-ffɣeɣ si sbiṭar, uɣaleɣ d amdan nniḍen. Amdan-nni aqdim ur d-yuki ara si lkuma. Mi qebleɣ Lmasiḥ Sidna Ɛisa di tudert-iw, ẓriɣ akken xas mmuteɣ, ɣer lǧennet ara kecmeɣ. Syenna, lumuṛ ṣeggmen di tudert-iw. Mlaleɣ taqcict i yuɣalen d tameṭṭut-iw. Zewǧeɣ, nudaɣ di tudert-iw leḥmala, lameɛna ar taggara ḥaca di Sidna Ɛisa i tt-ufiɣ. Ula d kenwi tzemrem ad tt-id-temmagrem mi la tumnem s Sidna Ɛisa. D netta kan i d abrid i yettawin ar Sidi Ṛebbi, yettmuddu-d lehna d lferḥ. Aytmaten, a taysetmatin, a gma, a weltma, i keččini i d-iṭṭalayen, kemmini i d-iṭṭalayen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa tazmert tameqqrant, yesɛa tamusni tameqqrant. Tamusni-ines ur tesɛi ara tilisa. Yessen d acu yeẓra, iḥulef tura d acu i tḥulfeḍ. Yeẓra-d leḥzen-inek, yeẓra-d leḥzen-inem, yeẓra-d lferḥ-ik, yeẓra-d lferḥ-im. Yessen-ikem xaṭerc netta i kem-id-ixelqen, yessen-ik xaṭerc netta i k-id-ixelqen. Yebɣa ad d-ibeggen lemḥibba-ines ar ɣur-k, ar ɣur-m. Yebɣa ad ak-d-yefk tudert tajdiṭ, tudert yeččuren d lehna d ṛṛeḥma-nni-ines. S wayagi, s i d-nelḥeq ihi ar taggara n weḥric-agi-nni amezwaru, akka cwiṭuḥ ad d-qqleɣ ɣer ɣur-wen deg uḥric wis sin. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Mreḥba yes-wen aytmaten a taysetmatin ɣer weḥric-agi wis sin n tedwilt-agi-nneɣ, d tedwilt-nwen daɣ kunwi. Ma yella kunwi tǧehdem deg iman, nekni nefṛeḥ aṭas. Ma yella kunwi tettwabarkem, nekni nettwabarek. Ma yella kunwi teččurem d lferḥ, nekni daɣen neččur d lferḥ. D tagini, d wagi i d lajer-nneɣ. Mebla ma nɛeṭṭel, ad nɛeddi ar weḥric, deg uḥric-agi ad nɛeddi ar cchada tis snat, ara tt-id-iḍefren d awal n Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna ar taswiɛt. Ok. Oh, oui. Another ultrasound on the 17th. Patient stays to confirm no heartbeat one last time before deciding. Deg wazal n 4 iseggasen, neɛreḍ ad nesɛu dderya nniḍen. Teɣli-yi-d tadist yir tikkelt, armi dayen kecmeɣ layas. Tikkelt-agi, lumuṛ ad mxallafen ɣef tikkelt nniḍen, imi neṭṭef di lweɛd n Sidi Ṛebbi, yerna nettkel fell-as. Di 6 n ssmanat, faqeɣ akken s tadist i lliɣ. Imi lliɣ 2 wagguren, bdiɣ ad ttḥassaɣ i lqerḥ, yerna ssazzaleɣ idammen. Syenna ikcem-iyi lxuf, ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Texdem l'échographie uqbel n 4 wussan, nesla i wul-is iḥebbek. Nniɣ-as ad nwali i tikkelt nniḍen amek i yella daxel n tɛeddist n yemma-s. Abrid-agi iḥbes wul-is. Imir-nni ceggɛeɣ-tt ar sbiṭar nniḍen anda i tezmer ad texdem rradyuwat nniḍen. Ufan-t yemmut. Di lweqt anda ad d-xebbren s twaɣit-agi, nesɛa lextyar, ad neqbel ayagi neɣ ad t-nagi. Ur nelli ara newǧed akken ad neqbel ayen i ɣ-d-qqaren ṭṭebba. Ur nebɣi ara ad immet llufan-nneɣ. Nebda asutur i Sidi Ṛebbi di tẓallit. Numen, yerna nessaram akken ad ɣ-d-fken lexbar yelhan. Imi ayaki nurǧa seg wulawen-nneɣ. Lameɛna ur slin ara i wayen llan ttraǧun-t. Ufan ur yekkat ara wul-is. Ur tbeddel ara lḥala-ines, ur iḥebbek ara wul-is. Ɣas akken Candace akked urgaz-is sɛan ttbut akken llufan ad yidir yerna ad d-ilal. Nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, yerna numen i wakken ayagi yezmer ad d-yeḍru. Nuqed llebsa i llufan, yerna nḥebber ikelli i wayen ay yeḥwaǧ ar zdat. Ma yella nteddu akken yebɣa Sidi Ṛebbi, ur yelli wayen iweɛṛen fell-as akken ad t-yexdem. Nella neqqar awal n Sidi Ṛebbi, Tira Iqedsen, nelmed akken ad necfu ɣef wayen i yewɛed Sidi Ṛebbi deg wawal-is, akken ad yennerni liman-nneɣ. Sennig wul, ṭṭbib iqbel akken ad asen-yefk lweqt, ɛeddant 2 ssmanat texdem l'échographie. Mačči kan ur iḥebbek ara wul-is, lameɛna ur yennernay ara. Yettban-d am llufan i yesɛan 5 n ssmanat, netta yesɛa 7. Ayagi yettbeggin-d belli tadist ad d-teɣli imi yemmut llufan. Ayagi ulac ccek deg-s. Ttawil-agi igerrzen yessebgan-d akken ul ur iḥebbek ara. Limer yedder, ad d-iban akken iḥebbek. Ṭṭbib isbeggen-aɣ-d akken sefken idammen ddaw-as. Aya iqelleq-aɣ aṭas. Imir-nni, ad d-iniɣ liman d ayen yelhan di 2 ssmanat, ma d tura ilaq-awen ad tqeblem tidet. Nnan-d akken ur tḥeqqen ara s wayagi. Nekk rriɣ-asen akken tḥeqqeɣ mliḥ. Nitni ugin ad walin ayagi. Ḥerṣeɣ-ten i wakken ad d-neɣḍer tadist. Zdat n wayen i yellan d lmuḥal, Denis akked Candace ur fcilen ara. Zzin-aɣ-d wid yesɛan liman, zzin-aɣ-d wid yettẓallan aṭas, Nerra liman di Sidi Ṛebbi imi nessen tazmert n tẓallit. 3 ssmanat ɛeddant, ṭṭbib itqelleq yerna yuggad. Uggadeɣ ad d-yeḍru wayen n diri, ma yella iqqim llufan-agi yemmuten di teɛdist n yemma-s ur d-yeɣli ara. Imi izmer ad d-yeglu s lǧerḥ d ameqqran d uzizzel udammen. Ayagi izmer ad innal ula d ṣṣeḥḥa n tyemmat. Ayagi izmer ad s-d-isseggri yir lehlak i lwalda-s. Ur ilaq ara ad nesruḥ aṭas n lweqt, ilaq ad d-neɣḍel llufan immuten. Asmi i ẓran ṭṭbib, ssutren-as lemzegga taneggarut. Tikkelt-agi, ilaq fell-aɣ ad nexdem kra, imi ur ilaq ara ad nestehzi di ṣṣeḥḥa. Nniɣ, ur umineɣ ara akken Sidi Ṛebbi ur ixeddem acemma. Ad nmuqel i tikkelt taneggarut l'échographie-agi. Ad nɛawed ad tt-nmuqel. Mi kecmeɣ ad tt-waliɣ, ur yelli wayen i d-ittbanen ɣef wudem-is, d nekk i yuggaden ɣef wacu ara naf. Nufa yekkat wul-is. Ayagi d lberhan, ur yelli d ayen nniḍen. Yenna-d akken, ul-is ay iḥebbek, ul-is ay iḥebbek. Ur ẓriɣ ara amek i teddu tmacint-nni, l'échographie. Zziɣ udem-iw ɣer urgaz-iw, walaɣ-t yerfed ifassen-is ɣer igenni, ay yettḥemmid Sidi Ṛebbi. Walaɣ ṭṭbib yefṛeḥ, mačči d kra. Iqqar-d, muqlet ɣer tmacint, ay iḥebbek wul-is. Ayen kan zemreɣ ad d-iniɣ, tanemmirt i Sidna Ɛisa, tanemmirt i Sidna Ɛisa. Ur zmireɣ ara ad ḥebseɣ di leḥmadi n Sidi Ṛebbi imi ikemmel lweɛd n wawal-is. D lferḥ ameqqran. S tidet d lferḥ ameqqran. Imi neḥḍer i lberhan n Sidi Ṛebbi yeḍra-d zdat-neɣ. Deg wass wis 2 n yebrir 2008, tlul-d Grace, yerna tella ṣṣeḥḥa-ines. Mi d-kecmeɣ s axxam seg uxeddim, d nettat i ttwaliɣ d tamezwarut meqbel kulci. Ifeǧǧeǧ wudem-is, yal tikkelt mi ara tt-waliɣ, ttwaliɣ akken Sidi Ṛebbi yella yerna yelha. Yal ass mi ara tt-nettwali, neẓra akken ṭṭebbat ur sɛan ara lǧawab i kulci. D Ṛebbi i iḥekmen di kulci. Yenna-d akken ad yidir d ayen i d-yeḍran. Taẓallit s yisem n Sidna Ɛisa tesɛa tazmert meqqren. Nessutur akken i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi di Tira Iqedsen. Ṛebbi d anezmar, ittarra-d i tẓalliwin mebla ccek, yerna iḥemmel-aɣ merra. Azul merra fell-awen, ay imdukal, a timdukal i ɣ-d-ismeḥsisen, i ɣ-d-isikiden akka ɣer tiliẓri. Ansuf yes-wen ɣer tedwilin-nneɣ, d aselmed si Tira Iqedsen, d awal n Sidi Ṛebbi ara necrek, ara d-nemmekti. Tadwilt-nneɣ nsemma-yas Aman n tudert, imi d aman ara ɣ-d-yefken tudert. Aman n tudert, ay imdukal, d Lmasiḥ s yiman-is, d awal-is, d ayen yexdem, d tamanegt-ines, d lecɣal-is meqqren. Aman n tudert, ay imdukal, d leslak i d aɣ-d-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeqqar-d i yal yiwen deg-neɣ, s kra n win ara yamnen yis-i, d lɛinṣer, d aman n tudert ara yettfeggiḍen seg-s, si tudert-is. Ay imdukal, awal n Sidi Ṛebbi, aṭas n tmusni deg-s, imi d leqdasa n Sidi Ṛebbi, d tamusni-ines, d lecɣal-is meqqren i d-ibanen di ddunit, i d-ibanen deg umezruy, i d-ibanen di txelqit, i d-ibanen di Lmasiḥ. Mi ara nemmeslay ɣef Lmasiḥ, ay imdukal, Lmasiḥ d tamanegt n Sidi Ṛebbi i d-ibanen deg umezruy, i d-ibanen di tilawt, i d-ibanen i leslak n yemdanen. Nettawi-d deg wawal-nneɣ ɣef wayen yeɛnan lesrar n liman. Ayen d-yewwi lḥal ad t-nissin u ad t-neɛqel, yella d ccɣel n Sidi Ṛebbi. Mi ara d-nini awal-agi lesrar n liman, yeɛni d ayen idergen, d ayen yellan yeffer ahat ɣef ddunit, ahat ɣef umezruy s umata, lameɛna lesrar n liman ttunefken-d ay imdukal, ttunefken-d s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ttunefken-d s wawal n Sidi Ṛebbi, yewwi-d lḥal yal yiwen deg-neɣ ad yefreẓ, ad yeɛqel d acu-t Sidi Ṛebbi, ayen yexdem, leslak i d aɣ-d-yefka di Yasuɛ Lmasiḥ. Atah ay imdukal ihi ayen ilaqen ad t-nissin, mi ara nɣer awal n Sidi Ṛebbi, u ad neɛqel belli Sidi Ṛebbi d win d-issawalen i talsa, d win d-issawalen i yemdanen, i wak ad d-asen ar ɣur-s. Ay imdukal ɛzizen, d Ṛebbi i d lɛinṣer n tudert, d Ṛebbi i d-ixelqen ayen akk yellan, d Ṛebbi i d aɣ-d-yefkan ɣer ddunit. Gma-tneɣ Bulus yeqqar-it-id deg yiwen n yiniyen-ines, mi akken yettmeslay di Aten, yenna-yasen i yimezdaɣ n Aten, yellan d wid yesfelsifen, d wid yeɣran, yenna-yasen Ṛebbi, wagi ur nettwassen ara, d Ṛebbi n tidet, win i d-ixelqen ayen akk yellan, d win akken iwumi ur nezmir ara ad as-nebnu axxam neɣ afakan, d win i aɣ-d-yefkan tudert, d win i aɣ-d-yefkan ulamma d nnefs i s ara nettneffis, d win i aɣ-d-yefkan ṛṛuḥ i s ara nidir, d netta i d bab n tudert, d netta i d aẓar n tudert. D Ṛebbi-agi, ay imdukal, i d-yewwi lḥal ad t-id-nemmekti mi ara nɣer awal n Sidi Ṛebbi. D Ṛebbi yeddren, Ṛebbi yettusemman deg wawal n Sidi Ṛebbi, deg wawal-is, Ṛebbi n Ibṛahim, Ṛebbi n Isḥaq, Ṛebbi n Yeɛqub, yefka-yaneɣ-d am akken d sser, yefka-yaneɣ-d liman i s ara namen, i wakken ad d-nuɣal ar ɣur-s. Yelha, ay imdukal, ad t-id-nessefhem, ulamma aql-i qqareɣ-t-id seg yiwet n tektabt, d adlis d-yura yiwen umusnaw meqqren, wagi neqqar-as Ruben Sayen, yellan d aqeddac n Sidi Ṛebbi, tura yuli ɣer tmanegt n Sidi Ṛebbi, yella yesselmad tira iqedsen di Paris. Yura-d adlis imi isemma Lesrar n liman, ayen akk yellan, nezmer ad d-nini ma nejmeɛ-d aselmed n tira iqedsen, d lumurat d tiseddarin ɛzizen i umezruy-nneɣ, i tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, d ayen akk d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi, degmi i isemma i leqdic n Sidi Ṛebbi merra, d wayen akk d-yeqqar Sidi Ṛebbi, lesrar n liman. D lesrar axaṭer ffren ɣef ddunit, lameɛna lesrar-agi, aytmaten, banen-d d ayen yexdem Sidi Ṛebbi i d aɣ-d-yefka. Amezwaru deg-sen ad d-nini d taflest s yiman-is, d liman. Mi ara yamen bnadem s Sidi Ṛebbi, ad d-inim ay imdukal, a timdukal, d acu-t? Amek ara d-yeḍru wayagi? Liman ay imdukal, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-it-id, nezmer ad d-nini am akken d lsas amezwaru, d tukci sɣur Sidi Ṛebbi. Liman d Ṛebbi i t-id-yefkan. Liman d makken d-yessawal Lmasiḥ i yal yiwen, ayagi ad t-naf ulamma di Linǧil, inelmaden imezwura yessawal-asen-d mkul yiwen s yisem-is. Iqeddacen imezwura n Lmasiḥ teddun si taddart ar tayeḍ, si tmurt ar tayeḍ, di lemtel Bulus, makken iteddu ɣer temdint n Filibus, yemlal-d d Lidya, d kra n tlawin di Filibus, umnent s Lmasiḥ. Sser d acu-t? D awal n Sidi Ṛebbi. Ad yamen bnadem, ad tamen tmeṭṭut, d argaz neɣ d tameṭṭut, bnadem ad yamen s Sidi Ṛebbi mi ara isel i wawal n Sidi Ṛebbi. Argaz ad yamen, tameṭṭut ad tamen, ama meẓẓi, ama meqqar, d aqcic neɣ d amɣar, ad yamen s Sidi Ṛebbi mi ara d-tecceɛceɛ tafat n Lmasiḥ deg wul-is. D Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i ixeddmen, d Sidi Ṛebbi ad aɣ-itebbten deg wulawen-nneɣ. D s wawal n Sidi Ṛebbi ara namen ayen akk yella Sidi Ṛebbi, ayen ixeddem Sidi Ṛebbi. Si tama nniḍen daɣen, ay imdukal, d tazmert n Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yettaken leqniɛa i wul n bnadem i wak ad yuɣal ar ɣur-s. Mkul yiwen amek i yezmer ad yamen s Sidi Ṛebbi, yiwen ad t-id-yemlil di teswiɛt ahat n lferḥ, yiwen ad t-id-yemlil di teswiɛt n lqerḥ, yiwen ad t-id-yemlil makken yulwa, wayeḍ ad t-id-yemlil ulamma makken iṣeḥḥa, yiwen ad t-yargu d targit. Ulac allel, ulac amek, lameɛna mkul allel, mkul amek yezmer ad t-yessexdem Sidi Ṛebbi i wak ad d-yessebgen tamanegt-is deg umdan. Ɣer lsas ay imdukal d acu-t? Akken ara t-naf di Tira Iqedsen, d tamanegt n Sidi Ṛebbi ara d-ibinen di ddunit, ara d-ibinen deg umezruy, ara d-ibinen di txelqit, ara d-ibinen gar yergazen d tlawin di talsa. Axaṭer ur ilaq ara ad t-nettu, amdan yettwaxlaq ɣer ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Amdan yettwaxlaq ɣer ccbiha n Sidi Ṛebbi, ihi di tudert n wemdan yella wazal meqqren. Llant tissas, yella yiseɣ, tella lḥerma, ayagi merra yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. Imdanen s umata daɣen ttnadin ad uɣalen ar Sidi Ṛebbi. Ttnadin ad ɛebden Ṛebbi. Degmi deg umezruy, di leǧnas merra, deg yidlisen merra, deg yegduden merra, llant lɛadat, llan isfelsifen, llant ddiyanat, mkul yiwen yettnadi amek ara yeɛǧeb i Ṛebbi, amek ara yali ɣer wayen yeɛnan igenwan, ayen yeɛnan ṛṛuḥ, i wak ad yethedden wul-is, ad yethedden lxaṭer-is, axaṭer ay imdukal, ur nezmir ara ad t-nettu. Deg wul n yal amdan, yella lefraɣ-nni, yella wemkan-nni ḥala ma d Sidi Ṛebbi kan ara t-yeččaren, axaṭer imi d lsas, axaṭer amdan ɣer ṣṣifa n Sidi Ṛebbi i yettwaxlaq. Ilaq-as ad iɛic akked Sidi Ṛebbi. Ma d agella mačči akked Sidi Ṛebbi i yeddren ara yili, ad yeɛreḍ ad d-isnulfu iṛebbiten, lmeṣnuɛat, leɛbada, ama d imrabḍen, ama d ssaddat, neɣ d ssḥur, neɣ d asfelsef, neɣ s ixemmimen-ines i wakken ad yaweḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ihi ay imdukal, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, imi d isallen iseɛdiyen, d lexbar yessefraḥen, Linǧil, l'Évangile, s tegrigit l'Euangelion, d lexbar n lxir n Sidi Ṛebbi i d-yerzan ɣer talsa, i d-yusan ɣer ddunit di Yasuɛ Lmasiḥ. S tneɣlaft-ines, s leqdic-ines, s uselmed-ines, s wawal-is, lameɛna tin ɛzizen aṭas, s usfel i d aɣ-yella, s lmut-ines ɣef umidag, d ḥeggu-ines ass wis tlata si gar lmeggtin, akka i yesnekmal leslak-nneɣ, akka i d aɣ-yella d tasarut, i d aɣ-yella d tawwurt, yis ara nekcem ɣer Sidi Ṛebbi. S Lmasiḥ ay imdukal tura, amdan ara d-yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Imi ttwaɛfan ddnubat n wemdan, terreẓ tezmert n lmut, terreẓ lleɛna, ddeɛwessu i d-yeɣlin ɣef ddunit, makken Lmasiḥ yuli ɣef umidag, makken yemmut d asfel ɣef ddnubat-nneɣ, makken d-yeḥya ass wis tlata si gar lmeggtin. D tagi i d tasarut ay imdukal, d wagi i d abrid tura ara yawin ɣer Sidi Ṛebbi. Sser n liman-nneɣ di Lmasiḥ ay imdukal, di Sidi Ṛebbi, d acu-t? D akken tura liman-agi ara namen s Lmasiḥ, d Ṛebbi i d aɣ-t-id-yefkan. D Ṛebbi i d aɣ-yefkan ttiɛad, i wakken ay imdukal, tamanegt, ccan, lɛaḍima, leɛnaya ad uɣalen ɣer Sidi Ṛebbi. Ur teqqim ara ɣur-neɣ, di ddnub i d-nekker. Nwerret-d ddnub si tazwara. Teqqur-aɣ lmut. Turǧa-yaɣ lmut. Ulac ur nugad ara lmut. Lameɛna ay imdukal, Sidi Ṛebbi di ṛṛeḥma-ines, yefka-yaneɣ-d leslak, isbedd-it-id, isnekmal-it di Lmasiḥ, yerna s Ṛṛuḥ-is iqedsen tura, yeqqaz deg wulawen-nneɣ, yettnadi-d ɣer tudert-nneɣ, ɣer wulawen-nneɣ, i wakken ad d-nas zdat Lmasiḥ. Ad nesteɛṛef u ad nqirr s ddnubat-nneɣ. Ad nesteɛṛef belli d imdanen i nella, nulwa, nedneb, neɣli di ddnub. Turǧa-yaɣ lmut, turǧa-yaɣ ddeɛwessu. D acu kan, Lmasiḥ, izimer n Sidi Ṛebbi, uzzlen idammen-is fell-aɣ, tura s Lmasiḥ aql-aɣ ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Ayagi merra, ay atmaten, d sser yeffer i yimeqqranen n ddunit, yeffer i yiɣerbazen, yeffer i wid yesfelsifen, yeffer i yisertayen, lameɛna Sidi Ṛebbi ibeggen-it-id i yal yiwen s ṛṛeḥma-ines. D wagi i d lexbar n lxir ay imdukal, ma nejmeɛ-d awal gar lesrar n liman, liman s yiman-is i ɣ-d-ittunefken d tukci sɣur Sidi Ṛebbi. D asiwel i ɣ-d-issawal Sidi Ṛebbi. Tiɣri n Sidi Ṛebbi i yal yiwen ay imdukal, ay akken tellam, di lḥerma-nwen, deg yexxamen-nwen, di leqdic-nwen, di lakul-nwen, ay akken tellam, d argaz, d tameṭṭut, meẓẓi neɣ meqqer. Sidi Ṛebbi yessawal-d ɣer wulawen-nneɣ ay imdukal, ad nerr awal, ad nefk ccan i Sidi Ṛebbi, u ad t-neqbel s wul yeṣfan d nniya. Ad t-neqbel s wul ay imdukal, mačči s ixemmimen-nneɣ, mačči s umeyyez-nneɣ, mačči d lḥaǧa ara d-nesnulfu neɣ ara d-naf d acu-t ugerruj-agi. Agerruj d Lmasiḥ s yiman-is i ɣ-yillan d amsellek, i yefkan tudert-is fell-aneɣ, i ɣ-yessazedgen si ddnubat-nneɣ, i ɣ-yefkan asirem, axaṭer yemḥeq tazmert n lmut, yemḥeq tazmert n cciṭan, yemḥeq ddnub ar aẓar. Liman-nneɣ daɣen ay imdukal, d ulawen-nneɣ kan ara nefk i Sidi Ṛebbi, imi ulac d acu ara s-nefk, d acu ara s-nawi i Sidi Ṛebbi, ḥala ulawen-nneɣ ara neqbel Sidi Ṛebbi, u ad aɣ-iččar s Ṛṛuḥ-is iqedsen. Ad kfuɣ ameslay ay imdukal, u ad d-bedreɣ yiwen umusnaw daɣen yettwassen aṭas, wagi neqqar-as Pascal, d amusnaw meqqren, taktabt d-yura ɛzizen aṭas, teqqim-d deg umezruy, ulac aɣerbaz, ulac tasdawit ur t-neɣri ara. Pascal yettwassen mliḥ, d argaz, d amusnaw ameqqran, xaṭer kra qqaren-ak wid yeɣran ahat ur ḥwaǧen ara ɣer ddin, ur ḥwaǧen ara ad amnen s Sidi Ṛebbi. Neḥwaǧ akk ɣer Sidi Ṛebbi, neḥwaǧ ɣer leslak, ama d win yeɣran, ama d win ur neɣri. Gma-tneɣ Pascal, deg wadlis-ines imi isemma Les Pensées, tikta, yenna-d, mačči s ixemmimen-nneɣ ara namen s Sidi Ṛebbi, ad namen s wulawen-nneɣ. Ɣer taggara, ad awen-d-iniɣ ay imdukal, ad nesteɛṛef zdat Sidi Ṛebbi belli d imednuben i nella, belli nesɛa tilisa, belli nulwa, belli d Lmasiḥ kan s idammen-is ɣlayen, s Ṛṛuḥ-is zeddigen, i d aɣ-d-yefkan tudert, i d aɣ-d-yefkan leslak, d wagi i d liman, d wagi i d rrezg i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, ar timlilit. Ihi, aytmaten a taysetmatin, s wayagi i d-nelḥeq ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Neḍmeɛ deg Sidi Ṛebbi liman-nwen iǧhed, neḍmeɛ deg Sidi Ṛebbi ma yella kunwi akked kunemti ur numin ara, mazal ur numin ara s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tafat-ines, yeɛni teǧǧuǧeg-d deg wulawen-nwen, tafat-ines tessufeɣ ṭṭlam, cwiṭuḥ n ṭṭlam deg wulawen-nwen. U neḍmeɛ daɣen Sidi Ṛebbi iẓur-iken-id cchadat-agi-nni akked wawal-is. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ha-t-aya, ha-tt-aya ladris. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen, s laden n Ṛebbi. Amin. يسوع الحبيب مولاي، أختلي به في صلاتي. هذه الخلوة جنة حلوة قد أسعدت حياتي. دائما معي ماسكا يدي، أنت لي صوته قد قال، يا لغبطتي، يا لبهجتي، من مثلي ذا المجد. في سحر صوته اللطيف الطيور همسا تغني، في فمي أعطي نغمة الغبطة والحب والتمني. دائما معي ماسكا يدي، أنت لي صوته قد قال، يا لغبطتي، يا لبهجتي، من مثلي ذا المجد. ما أحلى الساعة التي نسعد.